Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction hei op mengem Kanal. Et ass schonn e bëssen hier, dass mer eng Reaction hei gemaach hunn, well et Summerlach war an et sinn net vill Traileren erauskomm. Et war net vill Nennenswäertes komm, fir elo iergendwéi eppes sech kënnen unzekucken. Awer lo haut op den Dag genau ass den Trailer zu enger neier lëtzebuergescher Produktioun erauskomm, Life an Séil oder Life a Séil. Dowéinter mol rem eng keng lëtzebuergesch Produktioun an ech fannen dat ass jo awer dann och definitiv ze ënnerstëtzen. E Film vum Loïc Tanson an voilà, ech fannen ëmmer interessant, also ech free mech ëmmer wann an de Kino dann och eng lëtzebuergesch Produktioun kënnt an och fir sech dat dann kënnen unzekucken An ech sinn, ech si gespaant, well et huet een just op Social Media waren déi Leit, déi do bedeelegt sinn, hunn halt divers kleng Ausschnëtter gepost an dat huet schonn zimmlech gutt ausgesinn, also souwäit een eben déi kleng Schnipselen do beurteele konnt, ne. Awer et hat awer schonn an deene Saachen, déi gewise goufen, eng relativ héich, also et hat, et hat relativ gutt ausgesinn, also qualitativ huet dat Ganzt gutt ausgesinn an dowéinter sinn ech och elo méi wéi gespaant op den Trailer, wat eis hei erwaart, well ech weess nach net, wat huet ech elo hei opgemaach, elo huet ech hei iergendeppes opgemaach bei mir, wat net sollt opgoen, voilà, sou, genau, loosse mer eis iwwerraschen, kucken wat kënnt. Dajee lo, ah, sou lo. Stierwen ass einfach. Liewe manner. Also elo mol direkt vu vir ewech, dat ass schon e gäile Shot. Deen ass scho gäil. Also ech si lo schon éierlech gesot schon e bësse gehookt. Wisou klappt dat elo hei net mam mat der Space-Tast? Wann ech glift. Oh wow, ok. Nach e gäile Shot, ok krass. Freck, dat Ganzt huet zwar en extrem düstere Vibe, dat ass, dat mécht wierklech, also ech si gespaant, dat do gesäit scho richt, dat gesäit wierklech gäil aus. Ech denken och elo grad, well deen neie Martin Scorsese, den Killers of the Flower Moon och erauskënnt an dat och esou en, esou e Western-Setting gëtt, Fannen ech fannen ech ganz gäil, also hunn ech Bock drop definitiv. Kucke wat nach esou kënnt. Ech wäert et erëm maachen. Bis meng Séil rout. Wow, ok. Dat ass, dat, dat muss ech wierklech esou soen. Ech fannen, also wa mir, mir, elo si mer elo mol ganz, mir si lo ganz éierlech an direkt. Ech fannen, lëtzebuergesch Filmer hunn ëmmer een, wéi soll ech dat erklären, ech fannen se gesinn ëmmer no lëtzebuergesche Filmer aus. Ech denken dir wësst, wësst wat ech mengen. Schonn eleng wéi s, wësst Budgettechnesch an esou weider an esou fort huet ëmmer e gewësse Look and Feel. Se si mol méi, mol manner gutt, wéi dat an alle Saachen esou ass. An awer hei, wann ee sech déi Szene esou ukuckt, also also schonn eleng schonn eleng eleng dat hei, déi hei Opnamen, dat huet, wisou kréien ech elo hei als nächstes Monty Python ugewisen, ok, faszinéierend. Schon alleng dat do fannen ech schon mol gäil, dat huet schon, dat huet schon coole Vibe, sou richteg schéin al Western. Fillt ee scho komplett an dann deen do ass deen ass gäil dee Shot. Deen ass der hat was. Insgesamt gesäit dat ganzt halt echt gutt aus. Et huet wierklech en héichwäertege Look an kéint ee scho bal soen, wat een, wat een net gewinnt ass, ass dann déi lëtzebuergesch Sprooch do dran ze héieren. Mee dat ass souwisou eppes, wou een ëmmer e bëssen on, wat, wat esou ongewinnt ass, déi lëtzebuergesch Sprooch an de Filmer, et kléngt ëmmer e bësse komesch, well een et och eigentlech net an de Filmer gewinnt ass. Dat ass, huet och ëmmer, jo, e komesche Vibe. Awer ech sinn definitiv gespaant. An wéi mer hei gesinn, 25 Oktober am Kino. Dat heescht, schreift iech dat an de Kalenner, well wann eppes mat lëtzebuergesche Produktiounen ass, dann ass et, dass se mussen ënnerstëtzt ginn, fir dass eebe sou Projeten dann eeben och dat Néidegt aspillen, fir dass ee vläit lëtzebuergesche Film och e bësse méi, jo, dass do dat och genuch ënnerstëtzt gëtt, ne? Wann dat kee kuckt, dann huet dat natierlech alles kee Wäert. Awer ech denken hei fir dee Film wäerten awer dee wäerten awer divers, also do wär, ech denken dat wäert awer gekuckt ginn. Ech sinn dovun iwwerzeegt. An voilà, vu mir kënnt och definitiv eng Review dozou an ech wäert och do, ech gi mäi Bescht fir wierklech éierlech ze sinn. Ech ginn do wierklech mäi Bescht, well ech prob ech sinn ëmmer sinn ëmmer mat lëtzebuergesche Produktiounen awer recht gnädeg, well ech se net esou zerstéiere wëll. Oder zer zerstéiere kléngt ëmmer esou schlëmm, gell, wéi wann ech elo wéi wann ech iergend e Film géing zerstéieren. Mee ech wëll meng meng Meenung ass normalerweis mat lëtzebuergesche Produktiounen eigentlech net esou haart wéi mat anere Saachen, wat eigentlech och Quatsch ass, dass een dass een dat sech esou No, awer ech schwätzen hei a schwätzen a weess iwwerhaapt net, op wat ech eraus wëll. Op jidde Fall hunn ech Bock op dat Ganzt an där wäert dann och hei op mengem Kanal d'Review dozou gesinn. An ech gesinn och hei grad, ganzer zwou Stonne soll dat Spektakel daueren. Ech freue mech an ech hoffen, dass e genuch Succès kritt an dann, voilà, gesi mer eis an der Review erëm oder an der nächster Trailer Reaction. Jo, bis dann. Ciao.